Kristi Semider, ma olen Hariduse Infotehnoloogia Sihtasutuse projektijuht ja juhatan sisse tänase veebiseminari. Ja meie veebiseminari läbiviijateks on digitaalse õppematerjali autorite kollektiivi esindajad Laine Aluoja ja Malve Simmermann. Ja Kae kooli esindab Robert Peetsalu. Tänasel veebiseminaril on plaanis rääkida õppematerjali saamisloost, selle ülesehitusest ja õppetöös kasutamise võimalustest. Ja kui teil tekib küsimusi, saate need esitada siin paremal pool asuvasse vestlusnurka ja me tegelikult jätame vastamiseks aega ka veebiseminari lõpus, siis saate teha seda nii kirjalikult kui ka läbi mikrofoni. Aga nüüd ma räägin lühidalt selle õppematerjali saamisloost. Me näeme iga päev oma koolitöös, et õpilaste tehnoloogia kasutus on sellisel tasemel, et nad ootavad, et ka koolis kasutataks rohkem interaktiivseid ja mängulisi õppematerjale ja õpetajad kasutaksid ka neid hea meelega. Aga mida napib, on digitaalne õppevara. Ja nii me otsustasime Hariduse Infotehnoloogia Sihtasutuses proovida digitaalseid õppematerjale luua tegevõpetajate abiga. Ja selleks me kutsusime kokku 2014 aasta alguses õpetajatest ja haridustehnoloogidest koosnevad töörühmad neljas aines. Matemaatikas, ajaloos, eesti keeles ja geograafias. Ja kõigepealt valis töörühm õppekava järgi välja teema, ja see järel asuti sisu looma. Tänaseks on kõiges neljas aines jõutud selleni, et digitaalseid õppematerjale hakkame tutvustama ja katsetama. Aga nüüd ma annan sõna õppematerjali autoritele ja alustab Malve Simmermann. Tere, mina olen Malve ja räägin digitaalsest õppematerjalist neljandale klassile. Niimoodi algavad meie videod, millega me siis hakkama oleme saanud. Miks me tahtsime seda materjali teha? Tekitada üks selline materjal, mis ühtiks meie riikliku õppekavaga. Oleks metoodiliselt ja ainealaselt korrektne ja terviklik. Et see materjal kasutaks ka ära kaasaegset tehnoloogiat, oleks interaktiivne, ja õppijaid toetav. Veel tahtsime, et selle materjali abil saaksid võib-olla õpetajad oma tunde läbi viia. Vähem kogenud õpetajad saaksid seda siis abistavana kasutada ja teised õpetajad niisama vahelduse mõttes. Ja ka õpilastele, et kes on puudunud, saaksid iseseisvalt nende materjalide abil näiteks järele õppida, või siis õpitud teemade kordamisel neid materjale kasutada. Ja sageli on olnud ka lapsevanemad mures sellepärast, et nad ei oska oma õpilasi koduste tööde ja õppimiste juures aidata. Siis ka lapsevanematel oleks võimalik nendest materjalidest abi saada. Annan sõnajärje üle Lainele. Tere, mina olen Laine Aluoja. Kõigepealt ma räägiksin lühidalt, kes need materjalide loojad siis olid. Meil olid õpetajad ja õpetajad olid meil kolmest erinevast kooliastmest. Algkooli õpetajad olid meil, põhikooli õpetajad olid meil ja gümnaasiumi õpetajad olid meil. Ja kindlasti oli oluline see, et nendel õpetajatel oli siis ka mingisugune nägemus või kogemus tehnoloogia abil õppematerjalide loomiseks. Õpetajatena olime siis meie need, kes püüdsime siis luua nagu senaariumid ja kirja panema mõtted, mida need õppematerjalid peaksid sisaldama ja meid toetasid siis teiselt poolt siis koordinaatoritena HITSA töötajad siin, Karel Soove, Inga Põue ja Kristi Semmidor ja väga suureks abiks, kes tegelikult meie need mõtted siis lõpuks ka niisugusel kujul vormisid, nagu te pärast pole näete, olid siis Robert Peetsalu ja Marko Kuusar ja Jan Williamson ning kindlasti oli veel siin veel mitu niisugust abilist, kes aitasid siis nad ilusti meil ka ära programmeerida ja panna siis nad sellisesse toredasse vormi, nagu te siis pärast hiljem neid näete.
Annaksin nyt Malvelle tässä takaisin sanaa. Minä räägin siis sellest, et mis ja kuidas, et kuidas see lugu meil toimuma hakkas. Meil toimusid seminarid ja seminaride käigus üsna palju ajurünnakuid. No milline see väga hea materjal siis peaks olema? Mida ta peaks sisaldama? Üks mõte oli, et seal võiksid olla selgitavad videod. Mille kohta? Kui pikad? Millised? Jällegi vaidlesime üsna palju ja otsustasime, et üks video ei tohiks olla väga pikk. Video peaks olema selline, kus animatsioonide abiga selgitatakse õpilasele mingit teemat või mõistet. Kindlasti peaks olema videotele kõrval ka enesekontrolli harjutuste süsteem. Sellised, kus on võimalik küsida abi, saada tagasi siis, et kas videos õpitud mõiste või asi on selge. Muidugi oli meil ka veel palju unistusi, mis jäid esimese hetkega teostamata, et oleks sõnastik kogu põhikooli osakohta kontrolltestid. Et unistusi oli nagu rohkem praegu teoks. Milliseid vahendeid peaks selleks kasutama? See oli ka üks päris suur probleem. Ja lõpuks selgus, et videot said tehtud tavalise PowerPointi animatsioonina. Annan edasi sõnajärje Lainele. No ma täna. Kui me olime mõelnud ära, mida teha, kuidas teha, siis tekkis meil küsimus, kus teha. Sellepärast, et väga keeruline on ju või väga tülikas on palju luua matemad üles suvalisse kohta veebi. Juba sellepärast, et õpetaja peab oskama nad sealt üles leida. Ja teiseks, nagu ikka nende veebipõhiste vahenditega on, et võib ühel hetkel juhtuda, et nad muutuvad tasuliseks või nad muutuvad õpetaja kasutamiseks liiga keeruliseks. Ja me arvasime, et see keskkond peaks olema kindlasti eestimaine, et ta oleks siis kõik eesti keeles kuvajaan, et ta oleks meie jaoks siis niisugune usaldusväärne, et ei juhtu siis ühel päeval seda hetke, et hakatakse sellest raha küsima ja teiseks, et ta kindlasti siis töötaks korralikult kogu aeg, kui meil seda vaja on, et ta oleks õpetaja lihtne kasutada, see oli minu arvates üks olulisemaid probleeme, mida me püüdsime siis selle keskkonna valikuga lahendada. Ja kindlasti need võimalused, et nad võimaldaksid videosid sisestada, et nende abil saaks vaadata videosid, et oleksid interaktiivsed harjutused, sest me oleme näinud väga palju toredaid võõrkeelseid interaktiivseid harjutusi, aga kuidas need nüüd siis toimiksid meie õpilaste jaoks selliselt nagu meie seda näha tagame, see oli siis ka probleem, mida me püüdsime siis lahendada selle uue keskkonna abil, kus need asjad siis hakkaksid toimima. Ja muidugi ei saa unustada ära, et kõik need materjalid peaksid avanema siis ka nutiseadmes, sest et meie õpilased lähevad juba enam oma nutiseadmete peale üle, et arvutites väga vähe tehakse nüüd tööd. Ja üks väga oluline aspekt oli ka see, et me tahtsime seda, et kui õpilane teeb usinasti tööd selles keskkonnas, kus need materjalid on, siis ta saab ka motiveeritud olema, et õpetaja saaks vajadusel teda hinnata ja et õpilane ise saab jälgida oma tegevust ja õpetaja saab jälgida õpilaste tegevust. Ja siis me jõudsimegi nii kaugele, et on olemas täiesti niisugune keskkond meil nagu kahe kool ja arvasime, et katsetame sellega ja vaatame, kuidas sellega siis meil asi õnnestub. Nii, Malve, kas sa rääkiksid nüüd jälle edasi? Abib. Mis siis edasi sai? Et kui keskkond oli valitud ja välja mõeldud, et missugune see materjal olema peaks, siis võtsime vaatuse alla neljanda klassi teemad, arv ja number, liitmine ja lahutamine, kirjalik liitmine ja lahutamine, kujundi mõiste, joon, keha. Need on neljanda klassi üsna esimesed teemad. Ja järgnes siis videote ja harjutuste stsenaariumite koostamine.
programmeerijad saaksid teha nende stsenaariumite põhjal just sellise video, nagu me arvasime, et võiks õpilastel selgitamiseks olla just sellise harjutuse, nagu me arvasime, et selle video kõrval tunnistamiseks võiks olla. See ei olnud sugugi kerge ja pärast seda, kui me olime ise proovinud nende stsenaariumite järele videosid luua, sai ka selgeks, mis ühes korralikus stsenaariumis olema peab. Ja järgneski siis videote ja harjutuste koostamine. Ma palun siis Laine jätka. Aitäh, ega ma siin praegu midagi pikalt ei räägigi, vaid näitan teile ära, et 24 videot sai valmis ja 23 harjutust on selleks olemas. Osad harjutused tegin ise, osad siis sai kahe keskkonnas kohandatud, aga need 24 videot on meil siis kõik ise selle töörühma poolt loodud. Ja aadress, kus need materjalid siis asuvad, on kaekoolidest.upspot.com ja seda meile tutvustab nüüd siis Robert. Anna Robert sulle siis sõna järje. Tere. Loodan, et te kõik kuulate mind. Et selline pikk ja loisev aadress on sellele keskkonnale sellepärast, et me lõime selle jaoks spetsiaalse veebi, ütleme, vabandust, ma kohe lülitan sisse oma desktopi jagamiseks, et näidata teile väikest ekskursiooni meie sellest lehest. Et see nüüd vikla oli see vaadress sellepärast, et me otsustasime, et meil on võimalik sama meie platformiga sama funksionaalsusega leht luua eraldi nende materjalide jaoks spetsiaalselt. Ka harjutused, mis said loodud selle test, ütleme, pilootprojekti käigus, on samasuguse põhimõttel töötuvad nagu kahe koolis. Nii. Loodan, et näete pilti, et natukene näeb ristmoodi välja kui kaekool, aga toimib samamoodi. Et siin on siis kohe avalehel ilma sisse logimata näha õppevideod. Need on linkid õppevideotele. Lähen siin lähele suvalisele. Saab video käima panna, siit videolt saab küsimusi esitada ja saab kohe minna ka videoga seotud harjutusele. Samamoodi minnes harjutuste väljakule, saab siis ülevaate kõigist harjutustest, millest võiks alustada on rohelisega märgitud. Kui ma nad läbin, siis nad muutuvad mul siniseks. Kui nad on poolikud, siis vaunust, kui nad on mõni kuu juba läbitud ja ma ei ole neid veel harjutanud, siis nad muutuvad oranžiks. Et selline õppijaks motiveerib ülevaade ja süsteem, mis see aitab tal siis järgi pidada oma õppisest. Ma login sisse. Praegu on meil sisse logimine Google ja Facebookiga. Järgmiseks kuuks on, tekib siia võimalus ka kaekooli oma sisse logimiseks. Login praegu Googlega sisse. Ja mis erinevus on? Noh, te näete nüüd, mis on mul läivitud ja nii edasi. Et siin on järgmiselt soovitatavad harjutused keskkonna poolt automaatselt soovitatavad. Ja siis on olemas ka... ma näitan mõnda harjutust. Et siin on meil arvkiire harjutus. Et kui küsitud on... kus on number 2 arv kiirel, et
võtate, siin võtate punkti, lohistate number 2 peale kontrollitu vastust ja keskkond kohe selle, kas see oli õige või vale vastus. Siin on ülesandega seotud video, selle peale klipsates saab õppijana kohe seda vaadata. Siis on näiteks selline joonlaua ülesanne, siin on meil joonlaud, millega saab murdjoone pikkust siis mõõta tema lülidist. Näiteks siin on 5 cm, 1 ja mõõtma, vaihtab, et on 12, siis on vastus ja kontrollin oli õige vastus. Aga oluline on ka näiteks selline funksionaalsus, et iga harjutust saab õpilane samm-sammult selle läbimist nii-öelda vaadata küsides vihjet. Ehk siis, kui ta on jännis, ta ei saa aru, ta võib kas vaadata videot või küsida vihjet. Siin keskkond ise paneb joonlaua paika, keerab selle õigesse, ütleme, joonega paralleelselt ja ütleb, kui palju ta mõõti, siis järgmine punkt. Ja nii edasi. Kui saab vastus kätte. Siis on tavalised üksed liitmisülesanded, kus tuleb sisestada vastus, aga näiteks õpilane saab kasutada sodipaberit. Et siin on võimalik niisid viperused. Ma värskan kõige lehte. Ja. Et siin on liitmistehe ja ma väga kõveralt oma hiirega, aga saan siia joonistada ja lahendada seda ülesannet teha märkmeid, siis kirjutada vastus siia. Jah, andmisega. Vot, et selliseid pisikesi abivahendeid on. Nii, aga miks kahekool valiti platformiks? Lisaks ka sellepärast, et siin on võimalus õpetajal näha, kuidas õpilasel läheb. Et ma siis enam praegu õpetaja vaatesse. Ja siin on mul näha, et Alve ja Laine on mul õpilased ja ma näen, mida nad on teinud, millised harjutusi ja kas nad on läbitud või mitte. Ma klikates konkreetsele õpilase harjutusele, ma saan näha, see on vahepeal muudetud harjutus lihtsalt. Arendustöö käib. Noh, ei saa. Aga ühesõnaga klikates konkreetsele harjutusele saab näha, mis samme õpilane tegi. Jah, paraku praegu ma ei saa teile seda näidata, aga lühidelt võttes, et mis ülesanded konkreetselt sellel õpilasel olid. Siis millised vastuseid ta siestes, kui kaua ta mõtles, kas ta siestes õige või vale vastuse ja nii edasi, kas ta küsis vihjeid ja nii edasi. Väga detailne info on iga õpilase kohta olemas. Graafikud. Vot. Õpetaja saab ise panna kokku oma õpilastest gruppi ja siis vaadata nende sooritusi. Ja iga õpilane saab lisada endale juhendajaks õpetaja, siin all on link, lisa juhendaja. Ja sisuliselt saab niimoodi õpilane lisada ka oma lapsevanema nii-öelda juhendajaks, et ka lapsevanem näeks oma lapse sooritusi ja edusamme. Ehk siis iga kasutaja saab teisel kasutajal olla õpilaseks või õpilaseks. Kas mul jäi midagi ütlemata? Annaks sõnajärje üle.
ei olnud vist midagi ütlemata praegu, sest kõik oluline sai ära räägitud ja ma arvan nüüd niimoodi, et kõik, kes tahavad, saavad siis sellelt kae leheküljelt ise neid asju vaadata. Ja siia võin ma juurde rääkida seda, et mina kui küll vanema klassi õpilaste õpetajana olen kasutanud väga palju seda kaekooli ja olen just kasutanud seda selle mõttega, et õpilased on lahendanud selle ülesandeid ja siis tublimatele lahendatele olen ma pannud siis ka hinde, sest et õpetajan on see siis kõik hästi näha. Ja täna asendades neljanda klassi õpilaste tundi me tegime just selles samas kaekoolis ka liitmist ja lahutamist ja ütlen seda, et nendele õpilastele väga meeldib selles oma tööd teha ja neile väga meeldib just selle lisapaberi kasutamine. Ja need videod, mis on seal loodud, need videod on meil ka nagu põhimõtteliselt kahte erinevat tüüpi. Ühed on siis niisugused toredad rõõmsad videod, millega siis õpilane õpib vastavaid mõisteid, no näiteks selle arv või number või arv ja nii edasi. Aga samas on meil ka niisugused tüüpilised õpetamise videod, nagu on üks ruuduline paber, mille peal siis näidatakse, kuidas siis seal kirjalikult tiidetakse ja lahutatakse. Ja nendele neljanda klassi õpilastele, kelle mina täna neid asju näitasid, need olid küll seal väga rõõmsad ja tundus, et nad said sellest ka aru, mis toimus. Et sellised mõtted minu poolt selle kaekooli keskkonna kasutamisel. Malve, kas sa räägiksid oma mõtteid? Sa oled ka kasutanud? Mina tahaksin seda veel lisada, et kaekoolis on ka õpilastele sellised virtuaalsed preemiad. Kui ta teeb mõne harjutuse väga kiiresti või kui on tema kõige esimene harjutus näiteks seal kaekoolis, siis et väiksed virtuaalsed preemiad. Ja teine asja, et kuna kui õpilane täidab seda harjutust, siis jookseb üleval ääres õpilase jaoks ka see nii-öelda edukuse riba. Et ma olen kogenud ka seda, et kui ma arvutiklassis näiteks lasen õpilastel neid harjutusi teha, siis on mul kaugelt kohe näha, et kuidas kellelgi läheb. Ja peagi igaüks eraldi minema, aga see edukuse riba siis näitab ka, et kellel läheb väga hästi ja kes siis võib-olla maadleb pisut rohkem. Ja mina olen ka juba neid vanu kaekooli harjutusi õpilastega kasutanud ja isegi niimoodi, et kuna see tavalise hiirega see sodipaperi kasutamine ei ole väga mugav, aga mingi nutiseadme puutetundliku vastakautsaga on jälle tükimat teine, siis olen ka päris vihikusse lasnud teha selliseid kirjalike arvutustehteid ja vastust kontrollida siis kaekooli abiga. Nendele õpilastele see küll meeldis. No ma räägiksin veel juurde, et kus ma ise olen veel kasutanud. Mina olen kasutanud õpilastega tahvelarvutitel, sellepärast, et see keskkond töötab päris hästi tahvelarvutil. Ja siin vanemaid arvutusi eelmisel aastal ja üleelmisel aastal, kui need õpilased natuke nooremad olid, näiteks praegu 8. jõudud, siis kui teil on olemas puutetundlikud tahvlid, väga, väga tore on koos neid asju siis teha klassis ja koos arutada ja mis siis vastuseks tuleb just nimelt kasutades selleks siis seda paperit, mustandi paperit. Nii et selle peal saab väga toredad neid ülesandeid teha. Aga kas nüüd on kellelgi veel midagi öelda? Robert, kuidas sul on? Ei ole. Aga võib-olla laseme siis, kas teil on küsimusi? Ma ei saanud. Mikrofon kaob ära. Ma ei osanud õigel hetkel mikrofoni sisse lühitada. Keegi vist klõpsid mu mikrofoni. Igatahes, kui teil on küsimus, siis te saate oma nimes käenupul vajutada ja siis küsimusi esitada, et kindlasti kõik ei saanud korraga selgeks kaekooli kasutamise osas. Julgustan. Aga jah, mul midagi lisada ei ole.
Kui on küsimusi, siis igal osalejal vaadake siin vasakul pool on meil nimekiri ja kui te oma nime ees klõpsate, siis te saate sealt tõsta nagu enda käe, et te tahate küsida. Siis saab selle mikrofoni aktiveerida. Või võite ka kirjutada siia alla paremale poole. Nii, aga nii kaugu nii küsimusi veel ei ole, vist ei näe, on see nii, et kedagi veel ei ole. Kui küsimusi ei ole, siis ma tutvustaks teile veel ühte kursust ja ma nüüd liiguksin edasi selle esitluse lõppu, mis meil siin oli. Ja siin lõpus on mul üks info teile, et koolieluport taalis ma alustan koolitusega, see on siis teie algebra õppiprogrammi kasutamine põhikooli ülesannete loomisel ja nende kasutamisel. Ja koolielus on siis selle lühendatud aadressil, ma panin selle siia vasakule poole alla teile ka, paremale poole alla. Sellel aadressil saab siis seda koolitust vaadata ja registreerumine toimub siis HITSA koolitus veebis. Ja teemad, mida me siis sellel koolitusel vaatame, on siis kõigepealt tutvutakse selle teealgeprogrammi enda ja tema installeerimise arvutisse. Teises moodulis vaatame siis, kuidas teealgebra abil ülesandeid lahendada, kuidas toimub ülesannete lahenduse analüüs, kuidas me siis näeme neid vigu, mida siis ülesannet lahendades tehakse. Kolmandas moodulis hakkavad õpetajad ise siis ülesannete kogusid looma ja katsetavad siis nende kasutamist oma õpilaste peal. Ja kursus lõpeb siis sellega, et iga kursuslane paneb siis üles avaldab e-koolis siis selles koolielus oma tunni tegevused ja kuidas siis see tund õnnestus kasutades siis teealgebra ülesandeid õpilaste tagasiside programmi kasutamise kohta. Nii et see algab siis 9. See on siis esmaspäevast ja kestab siis päris mitu nädalat. Et siis saaksite selgeks teealgebra kasutamise ja siis rakendada seda ja siis vaadata, kuidas õpilastele selle kasutamine meeldiks. Nii et niisugune pisikene info teile ka veel selle kohta. Nii, kas on veel, kas keegi soovib nüüd midagi küsida või midagi öelda? Kui ei ole, siis Kristi, kas sul on soovid midagi öelda veel? Tere minu kord. Et igal juhul me oleme praegu juba, me saatsime listidesse Laine Alue abil kirja, et me ootame teid seda õppematerjali katsetama. Ja veel saab registreeruda misele ja kõigi registreerunute hulgas me siis, kõigile me saadame lisainfo, mida siis täpsemalt oodatakse teilt selle katsetamise jaoks. Ma saadan kõigile veebiseminaril osalenutele meili, kus on veel see link, kus saate registreerumisele. Katsetame selle registreeruda, sõnad lähevad segamini. Aga minu poolt praegu kõik, et kui veel küsimus on, ootame üks hetk. Aga ma tahaks öelda veel seda, et selle lingi, kus saab registreeruda selleks, et need 4. klassi õppematerjali katsetada, panema üles ka meie matkikute ajaveebi. Nii et vaadake sealt, ma panen sinna ka üles ja seal on ülevaldas, et algebra õppimisürituse teade. Nii et need tulevad ka sinna ülesse, nii et te saate sealt ka vaadata. Aitäh, minu poolt on kõik. Ma lisaks, et Malve küsis, et kas ma tahan äkki teile mõnda neist õppevideotest näidata, et kindlasti teil on parem kvaliteet, kui te oma arvutist neid vaatate,
aga ma pööraks tähelepanu, et mõned geomeetria videod näiteks on otse video all on GeoGebra tööleht, mida õpilane saab kasutada kohe koos õppevideoga. Et katsetage neid ka kindlasti, need on hästi vahvad. Nii, aga kui rohkem küsimusi ei ole, et siis suur tänu kõigile, kes osalesid täna meie veebiseminaril ja seda saab ka hiljem järele vaadata. Kurduseks. Aitäh kõigile!